uh, Yeah, the Earth is in a terrible mess, and it's my fault, my generation's fault. And the generation before, the boomers, with their deforestation and their fossil fuels, ruining the ozone layer, raising the temperature by a few degrees. So parasites, you know, bacteria and these the zootropic pandemics are just going to get worse and worse. Like, if you're 20 years old now, you're going to have a very different middle age to me. I've had the best 60 years of civilization, right? But if you're 20 now, in 40 years' time, you're gonna be in your house wearing a mask, crying. <laughs> like you do now over jokes. <laughs>